Виталий Былааһап биһиги бары 70 сыллардаахха, 75, 77 сыллардаахха саҥа дьэ рок-музыканан интэриэһиргээн ырыа айаһатаабыт дьоннорго бэйэбит мустаммыт гитара тута-тутабыт оонньуур кэмнэрбитигэр Виталий Былааһап диэн соһуччутук киирэн хард-рок диэн музыканы гитаранан оонньоон киллэрэн уһун баттахтаах уол чорооннорго сылдьан саҕалаан Кэнники уоллана бэйэтэ ырыа суруйарга холонон кэнники олох маастар буолла, поэт буолла. Бэйэтэ кырдьык хард-рок музыканы бу саха музыкатыгар холбоон алтыһыннаран бэйэтэ минус 72 диэн ааттаах хард-рок музыкаҕа оонньуур группаны оҥорон бу саха музыканы таптааччыларыгар биллэр киһи. Аны туран буолла кини бэйэтэ ол хард-рок музыканан эрэ үлүһүйбэккэ кини сахатын тылын, доҕуһуолун, төрүт культуратын үөрэтэн Саха государственнай университетыгар үөрэнэ киирэн, онтукатын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн, бэйэтэ хас да киинэни музыкальнай киинэ клиптарын оҥорон, бу мин өйдүүрбүнэн иккис туу, үһүс туу кинигэтэ. Аны туран хоһоонноро барыта таах ити лирическэй эрэ хабааннаах буолбатах, олоҕу анааран көрүү, саха омук дьылҕатын, кини тылын дьылҕатын барытын таайтаран ис түгэхтээхтик суруйар. Уонна туран бэйэтэ бу дойдутугар Тааттаҕа өр сылларга культура управлениетын начальнигынан үлэлии сылдьан элбэхтэ мин көрөн турабын. Биһи аамай ытык убайбыт Хуорун Омоллоонтон мөҕүллэ-мөҕүллэ бэйэтин тугун анарааҥҥы иһин барыта туохтук киирэр буолла эптэ бу нуучча норуота православие диирин этэрин сөпсөһө-сөпсөһө син биир бэйэтэ бэйэтин суолун тобулан дьиҥнээх саха төрүт культуратын киллэрэ сылдьар киһи. Онон бу музыкаҕа даҕаны, поэзияҕа даҕаны бэйэтин суолун хаалларбыт киһинэн ааҕабын. Уонна буоллаҕына билиҥҥи бу рок-фестивалларга барытыгар кини минус 72 диэн өлөҕө суох хайдах эрэ фестивали фестиваль буолбатах диэммин ааҕабын. Онон буоллаҕына бу Виталий Былааһап бу бэртээхэй кинигэни бэчээттэтэ таһаарбытыттан кинини сүрдээҕин эҕэрдэлиибин. Уонна туран бу кинигэни саха эдэр ыччата даҕаны, бу араа-бараа саастаах көлүөнэлэр даҕаны бу кинигэттэн элбэҕи саха норуотун дьылҕатын туһунан элбэҕи, элбэх санааны, элбэх тугу дьэ бу кинигэттэн ылыахтара диэн эрэнэбин. Уонна Битээлийгэ айар үлэтигэр барытыгар туох баар ситиһиилэри баҕарабын, тус бэйэтин олоҕор доруобуйаны, дьолу-соргуну.